Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale anga okondeka mwa Ambuye, ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero la Mulungu la 3 mu Adventi, ndipo tili mu chaka C. Chilimbi chathu chimene chikuyambirira misa ya tsiku la lero, kapena tinene kuti antifoni imene ikutisogolera pa misa yathu ya tsiku la lero, ndi yakuti kondwani mwa Ambuye. Kondwani nthawi zonse, Ambuye ali pafupi. Ndipo pa Chizungu tikuti rejoice in the Lord. And again I say rejoice. Ndipo ndi mawu amenewa okuti rejoice amene pa Chilatini akutanthauzidwa kuti gaudete. So nchifukwa chake tsiku la Mulungu la lero limatchulidwa kuti Gaudete Sunday, la Mulungu lakuti tikondwere. Tikukondwera chifukwa chani? Chifukwa chakuti Mpulumutsi wathu wayandikira, ali pafupi kubwera. Choncho tikuyenera kukondwera chifukwa chakuti chipulumutso chathu chayandikira. Nchifukwa chake muzaona kuti ngakhale even zovala za nsembe la Mulungu la lero, purple akamaonekabe wa pink ko choncho pang'ono choncho, kusonyeza kuti ndi la Mulungu ndithu losiyana ndi malamulungu ena onse a munyengo ino ya Advent. La Mulungu la lero, mawu athu oyamba kuchokera pa buku la Zefaniya mutu 3 kuyambira ndime ya 14 kulekeza ndime ya 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Raymond Tomato kuchokera ku Njedza Outstation, St Teresa of the Child Jesus, Chisitu Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo Woyera kwa Afilipi mutu 4 kuyambira ndime ya 4 kulekeza ndime ya 7. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Priska Masina kuchokera ku Utatu Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wathu wabwino kuchokera mthenga wabwino wa Luka mutu 3 kuyambira ndime ya 10 kulekeza ndime ya 18. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingo kuchokera ku Child Jesus Nankhunda Minor Seminary mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Zefaniya. Adzakondwera naye poyimba nyimbo zachimwemwe. Imbani mokweza, inu anthu a ku Ziyoni! Fuwulani, inu Aisraeli! Sangalalani, kondwani ndi mtima wonse, inu okhala mu Yerusalemu! Chauta wachotsa chilango chanu, wapirikitsa adani anu. Chauta, mfumu ya Aisraeli, ali nanu pamodzi. Simudzaopanso choipa chilichonse. Tsiku limenelo adzauza Yerusalemu kuti, Usaope, iwe Ziyoni, usataye mtima. Chauta, Mulungu wako, ali nawe pamodzi, ngati wankhondo wokuthandiza kugonjetsa adani. Adzasangalala ndi chimwemwe chifukwa cha iwe. Adzakubwezera m'chikondi chake. Adzakondwera nawe poyimba nyimbo zachimwemwe. Monga pa masiku achikondwerero, ndidzakuchotsera tsoka limene lingokuvutitsa ndi kukunyozetsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a m'kalata ya Paulo Woyera kwa Afilipi. Muzikondwa mwa Ambuye nthawi zonse. Ndikubwerezanso kuti muzikondwa. Kufatsa kwanu kuzioneka pamaso pa anthu onse. Ambuyetu ali pafupi. Musade nkhawa ndi kanthu kalikonse. Koma m'mapemphero anu onse, muzipempha Mulungu zimene zikusowani. Ndipo nthawi zonse muzipemphe ndi mtima woyamika. Pamenepo mtendere wochokera kwa Mulungu, umene uli wopitirira nzeru zonse za anthu, udzasunga bwino mitima yanu. ndi maganizo anu mwa Khristu Yesu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga Woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pamenepo anthu aja adamufunsa Yohane kuti, "Tsono ife tizichita zabwino zanji?" Iye adati, "Amene ali ndi minjiro iwiri apaseko mnzake amene alibe, ndipo amene ali nacho chakudya achitenso chimodzimodzi." Kudabweranso okhomesa msonkho kuti Yohane awabatize. Iwo adamufunsa kuti, "Aphunzitsi, kodi ife tizichita zabwino zanji?" Iye adati, "Musamakhometsa msonkho monjezera pa zimene adakulamulani." Asilikali omwe adamufunsa kuti, "Nanga ifeyo tizichita zabwino bwanji?" Iye adati, "Musamalanda za munthu aliyense pakuopseza kapena pakunamizira. Muzikhutira ndi malipiro anu." Chiyembekezo cha anthu chidayamba kukula, ndipo onse ankaganiza za Yohane kuti kapena ndiye mpulumutsi wolonjezedwa uja. Tsono Yohane ankawawuza onse kuti, "Ine ndimakubatizani ndi madzi, koma akubwera wina woposa ine. Ameneyo ine ndine wosayenera ngakhale kumasula zingwe za nsapato zake. Iyeyo adzakubatizani mwa Mzimu Woyera ndiponso m'moto. Chopetera chake chili m'manja kuti apete tirigu wake. Tsono adzathira tirigu m'nkhokwe, koma mankhusu adzawatentha moto wosazimika." Yohane ankalalikira anthu uthenga wabwino pakuwalangiza motero, ndiponso mwa njira zina zambiri. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, antifoni yathu lero, chilimbi chathu cha lero nchakuti tizikondwa nthawi zonse. Ndipo akubwerezanso Paulo kunena kuti tizikondwa. Tizikondwa chifukwa chani? Chifukwa chakuti mpulumutsi wathu ali pafupi. Choncho tizikondwa. Tikakhala kumabanja kwathuko, tizikondwa. Tikakhala kutchalichi kwathuko, tizikondwa. Tikakhala kuntchito kwathuko, tizikondwa. Mdziko mwathu muno, tizikondwa. Tizikondwera chifukwa chakuti chipulumutso chathu chayandikira. Penatu koma zimadabwisa kuti ukakhala mtchalichi, iwe wansembe wayikonzekera misa bwino, akwaya akonzekera misa bwino, owerenga akonzekera misa bwino, akuwerenga bwino, ndipo kwaya amene ikuimbira ulemu kwa Mulungu, kwa Mulungu kumwamba uja ikuimba bwino, koma kudabwa anthu ena ali khumakhuma. Koma awawawa akukondwera kuti Mulungudi ndi mpulumutsi wawo? Akukondweradi kuti ali pamaso pa Mulungu, Mulungu wa zaulere zonse? Zimadabwisatu. Mu lerolo tikapita ku tchalichi, mukangoyang'ana, mukakakhala mtchalichi muja, ngakhale inde tili mu nyengo ya Advent kumene mpingo umatilimbikitsa kuti tisamachite kukondwera kwambiri, koma tikhale tikusinkhasinkha za kudza kwa chipulumutso chathu, komabe anthu ena amadabwisa ndithu kumanena, "Ah, kodi abale awawa Chikhristu chake ndi chiti? Chikatolika chake ndi chiti?" Ndiye Ambuye Yesu akunena kuti kudzera mwa Paulo Woyera kuti tizikondwa pamene tikupembedza Mulungu, tizikondwa, tizisangalala. Ngati sitingaonese chimwemwe kwa anthu ambanja mwathu, tikaonesanso chimwemwe kuti? Tisakaonese chimwemwe kutali pamene anthu ambanja mwathu sanaonepo chimwemwe chathu. Tisakaonese chimwemwe kwa antchito akutali pamene antchito athu amene tikugwira nawo ntchito sanaone chimwemwe chathu. Tizionesa chimwemwe, tizikhala okondwera. Wina aliyense amene ali womasulidwa, wina aliyense amene ali wopulumutsidwa amaonesa chimwemwe. Tizikondwa. And again I say, rejoice. Ndipo tikumva lero mu uthenga wathu wabwino akuti Yohane Mbatizi anali kulalika ku chipululu, ndipo anthu amakhamu la anthu limakhamuka kupita kumene kuja kukamvesera mawu ake. Ndipo mawu ake anali mawu ogwira mtima, osati masewero. Amene akamvesera kumene kuti komatu apapa nde ayi, ineyo ndikuyenera kusintha moyo wanga. Ndiye akuti kunabwera anthu wamba osiyanasiyana, anabwera kumene kuja. Kufika kumene kuja, "Ii, koma ndimene moyankhulira, kodi ife titani?" Ndiye akuti gulu loyamba lija linali anthu wamba. Ndiye akuti Yohane anawuza kuti muzigawana ndi anzanu zimene muli nazo. Ngati muli ndi minjiro iwiri, mutenge mwinjiro anu umodzi mumpase nzanu amene alibe. Ngati muli ndi chakudya, anzanu alibe chakudya, mutenge chakudya chanucho muchigawe, mukapase ena nawonso kuti azisangalala. Kukondwera kuja kuzikhala nonse pamodzi. Pamene mukukondwera nonse, muzikondwera limodzi. Neno muzifunse kutchalichi kwanuko, kodi mukamakondwera mungoyang'ana anzanu mene akuonekera, amene aja kwawoko lero akadya? Taoneni chovala chimene avala iwocho. Inuyo mukanakhala kuti inuyo mukanalimba mtima kuvala chovala chimenecho kuti mubwere kutchalichi? Simunasunge mwinjiro wina umene mwina iwo akanavala ndikumaoneka bwino mtchalichi? Simungapaseko ndalama kuti akakugulako thumba limodzi la chimanga, kuti akakondwera kuno kutchalichi, akapita ku nyumba akadye limodzi ndi banja lawo, akapitirize kukondwera? Ndi chifukwa chake Yohane Mbatizi akauza kuti ngati muli ndi zinthu, gawanani ndi anzanu amene alibe. Ndakuti anabweranso otolera msonkho. Inu mukudziwa bwinobwino kuti otolera msonkho nthawi ya Ambuye Yesu sanali popular. They were very unpopular because zochita zawo zinali zokhomerera anthu ena. Akuluakulu awo aku Roma amawuza kuti muzitolera ndalama izi, iwo amapeza kuti amatolera zoposera pamenepo ndikumaphinja anthu ndi ma tax. Ndiye akuti nawonso anabwera otolera msonkho amenewo. Kakumala kuno ndiye kuti angakhale ndani amenewa? Inenso nane sindiziwa. Ati anabwera ndikunanga, inafenso titani? Yohane Mbatizi anawuza kuti muzionesesa kuti musamatolere mokhomerera anthu ena, musamawonjezere pa zimene mwatumidwa kuti mutolere. Muzitolera zokhazo zimene mwauzidwa kuti mutolerezo. Musamaphinje anzanu, musamaphinje anzanu amene akuchita malonda. Nawonso malonda awo atukuke. Malonda awo akatukuka, dziko likhala bwino. Na amene akuti anapita, ndiye kunabweranso na asilikali, left, right, left, right, apa 10 kutemena kumene paja ri kuyima ndikumuyang'ana Yohane Mbatizi. "Nanga ifeyo nde titani pene paja? Nyota zawo zili apa, titani?" Atayima, attention, "Titani, Yohane Mbatizi?" Ndakuti Yohane Mbatizi anawuza kuti muleke kulanda moopseza. Anawuzanso chachiwiri, muzikhutira ndi malipiro anu. Kaya kumalawi kuno akanamauza asilikali okha, ndikhulupirira kuti uthenga umene tonsefe tikuyenera kuumva. Ati tizikhutira ndi malipiro athu. Makampani ambiri asekedwa chifukwa cha anthu okuba, okonda kuba, kubera kampani. Ah, si zakwathu, zakwathu zimenezi, kutenga kuyika mthumba. Ah, nzakwanu zimenezi? Kukhulupirika kwambiri ngati nzakwanu bwanji? Akuti tizikhutisidwa ndi zimene tikutani, tikulandira, malipiro athu. Ndinali nawo ku msonkhano wina wake umene anthu amakambirana za business, amati ma local entrepreneurs. Ndipo chinthu chimodzi chimene amadandaula kwambiri ndi cha misonkho yathu kumalawi kuno, kuti akuti misonkho yathu kumalawi kuno ndiyopondereza. Misonkho yathu silola, sivomera ti mabizinesi ting'onoting'ono kuti titukuke. Ndipo koposaposa, misonkho yathu kumalawi kunoko, kapena mwina anthu amene ali ndi udindo otolera misonkhoyo alibe mtima ofuna kuti mabizinesi akumalawi kunoko atukuke. Ndikuona amapezekana kuti amatizunza ndi misonkho ya mitundu yosiyanasiyana, kuti ndi kandalama kochepa kamene tapanga, kamene timafuna kuti tikaodere bizinesi ina, kapezeke kuti katenga kapita mthumba mwawo. Ndalamaso zimene sizikugwira ntchito yolongosoka, zingokhalira kumangobedwa. Akuti mabizinesi amene akuchita bwino ndi mabizinesi a anthu akunja, koma mabizinesi a Malawi anzawo samalola kuti atukuke. Ma tax holidays akuperekedwa kwa anthu ena amene alibenso chifukwa chokuti amene akupasidwa tax holiday. Andi zimene anthu amanena, ine ndingobwereza zimene anthu amanena. Akuti nchifukwa chake ma local entrepreneurs, ma businesses awo sakuchita bwino. Ma businesses masiku ano akukomera anthu amene ali ochita bwino kale. Choncho munthu amene alibe dzina ku Malawi kunoko sangayambise business, business yake ndikutukuka. Nthawi imweyo misonkho yosiyanasiyana ibwera, nkumadabwanso kuti kodi cholinga cha msonkho ndi kuti kuthandiza kuti dziko litukuke kapena kuti dziko lilowe pansi? Chifukwa ngati mabizinesi akuphedwa, kodi nde dziko litukuka bwanji? Ndikukhulupirira kuti anthu tonse amene timakhala ndi udindo wopanga malamulo okhuzana ndi misonkho, ndikukhulupirira kuti Mulunguso nayenso lero akutiyankhula kuti musanayambe kunena kuna kuti pena paliponse mutolere msonkho, Kuti munthu akagula chinthu uko walipira msonkho, akubwera pa boda akulipira msonkho, akuzidwa kuti ayikeponso sticker, alipirenso msonkho, akachoka kumene kodi abale, ndiye munthu asala ndi chani? Kumapeto kwake mtengo wa chinthu chimenecho ukhala mtengo wokwera kwambiri, chifukwa choti naye afuna apeze profit. Kenako palibe amene atabwere kuzamugula, anthu apita kubwaka agula kwa anthu akunja amene misonkho ikuwakomera aja. Iwo mabizinesi anthu kumachita bwino, anthu ndikumanena monyadira, "Ayi, Amalawi tu mabizinesi si amatheka Kumalawi kuno. Amalawi ife sitimaziwa business, amaziwa mabizinesi ndi anzathu omwewo akunjawa." Mwinanso ndikhulupirira kuti Mulungu sakuyankhulanso kwa asilikali alero akuno Kumalawi kuno. Mwina athakuwaza kuna kuti musamakhomerere anthu amene akufuna kuonesa ufulu wawo, musamakhomerere anthu otero choncho. Mwina Mulungu akufuna kuwuzanso asilikali akuno kuna kuti musamathire tear gas anthu amene akupanga zionesero mwabata ndi mtendere, mopanda chiwawa. Musamathire tear gas, aliyense akuyenera kuonesa ufulu wake. Mwina atu Ambuye akunena zimenezo. Musamamvere andale, andale amabwera lero, mawu apita, mawu muzalamulidwa ndi ena. Zimene mukuchita lerozi, mawu anthu azakukumbusani. Inuyo mukuyenera kumakhala neutral. Mwina tu Mulungu akuyankhula ndi asilikali akwathu kuno Kumalawi kuno, mwina muchita imeneyo kuzera mawu athu amene tawerenga tsiku la lero. Akuyankhula ndi akuluakulu amene amakhala ndi maudindo kuntundako, kandi amayi kandi azibambo, akuyankhula nawo kuwazona kuti komatu muchenjere, zimene muchita lerozi simukalandira nazo ufumu wa Mulungu, simukalowa nazo ku paradizo izi. Abale anga, la Mulungu la lero, pamene Mulungu akutipempha kuti tikondwere, akutipempha kuti tikhale tikusinkhasinkha za zina zimene timachita zimene zimapangisa kuna kuti tisalandire bwino Ambuye Yesu, tisalandire ubatizo, tisatembenuke mtima. Timpemphe Mulungu la Mulungu la lero atipase chaulere chakuti tizichita zokhazo zimene zimakomera iyeyo. Phunziro lachiwiri ndi lakuti akuti ngati tikufunadi kukhala ndithu ophunzira weniweni wa Ambuye Yesu, tiphunzire kukhala anthu ozichepesa. Tamuoneni Yohane, abale. Anthu kungoona zimene Yohane amachita anayamba kunena kuti basi, Yohane iyi ni mpulumutsi uja wolonjezedwa uja, amene ndi mpulumutsi wolonjezedwa uja." Ndipo iye amamva zimene zija, ndi akuti anazuzula kuti, "Inetu si mpulumutsi wolonjezedwa uja, ndangobwera kuzangomkonzera njira mpulumutsi wolonjezedwa. Mpulumutsi wolonjezedwa amene akubwera, ndilibe ngakhale mphamvu yokuti ndingagwade kumapazi kwake ndikumasula zingwe za sapato yake." Ndeno ndine tikukumbukira kuti ntchito imene amapanga ndi kapolo. Nyumba muja mukabwera mulendo, kapolo wa nyumba amene munthu amene amagwada kumapazi kwa mulendo uja ndikumasula zingwe za sapato zake, ndikuchosa khwayira zake zija, ndikumusuka mapazi ake aja ndi madzi bwinobwino, ndikumuzoza mafuta. Inali ntchito ya kapolo. Chimene Yohane akutanthauza chokuti sindingakhale ngakhale kapolo wa amene akubwerayo, ni munthu wa udindo wake ndi Mulungu, sindingagwade pansi nkumasula zingwe za sapato zake. Mtima uzichepesa. Tikanakhala ena fenenana, "Ah, basi, ndineyo tu, musakayikirenso, ndineyo." Kuteko machedwa kuti muziwe kuti ndineyo bwezo titavomera kale, titazivekaveka kale maudindo osiyanasiyana. Yohane Mbatiza kuti, ah, ah, si ineyo, akubwera." Anazichepesa, anati mpulumutsiyo akubwera. Ifenso tiphunzire kukhala mtima wozichepetsa. Tikazichepetsa pamaso pa Mulungu, Mulungu adzatikweza. Tikazikweza pamaso pa Mulungu, Mulungu adzatisisa. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Yesu.